sector di enseñansa na pecho. Enseñansa ta basico pa nos por bay progresa den nos comunidad. Si nos kier bay en berdad, no keda inverti den turismo, pero si en berdad kier bay den direccion di kennis-economie, nos kier bay den innovacion, tecnologia, manera cu e gobierno ta pinta esaki, e ora bo mester toch di bo studiantenan, bo hubentud cu ta educa y bo por bisa 75% di nos comunidad tin un educacion mas abou cu middelbaar, dus of te middelbaar of mas abou, kiermen esaki ta toch un señal cu nos mester haci algo na nos onderwijs. Si bo scucha e minister di enseñansa, el a bin parlamento, el a menciona cierto leynan cu mester cambia, den nan ta forma parti e leynan vernieuwing di diferente tipo di onderwijs. Esakinan nos no tin nada mas, esakinan ta bin tambe dilanti den landspakket, cu Hulanda ta a acorda hunto cu e minister-presidente cu bay firma pa loco na Hulanda, anto hinca nos den problema y einan bo ta haya cu un dado momento banda di cu bo tin e presion nan, pero di parti di gobierno mester bay inverti den enseñansa. Pero kico e gobierno aki a haci te cu awo? E gobierno aki, e minister anterior tambe, nan a corta di MDC. MDC tabata sostene maestronan di enseñansa cu muchanan cu ta dificil. A manda e trahadornan socialnan fuera, a saca nan fuera di enseñansa, a manda nan otro caminda, kiermen e tiki ayudo cu e maestro ta haya na momento cu nan tin muchanan cu tiki dificultad den enseñansa, nan no ta haya mas. Esaki a duna a pone presion tambe ariba hobennan cu tin un of otro deficiencia, un of otro handicap. Fisiotherapeutnan no ta duna e servicio manera cu nan tabata por a duna na esnan cu tin un problema fisico of mental. Anto einan mi ta kere cu gobierno no ta mira e esencia, no ta traha na locual cu bo ta bisa ta e bo ta bisa e main bo ta bisa aim di un comunidad, bo enseñansa pa bo educa bo hobennan. Anto nos fraccion, anto bo ta bisa hopi biaha nan ta bisa fraccionnan of politiconan ta critica, pero nos fraccion a duna un contribucion concreto. Nos a bin cu un begroting, un presupuesto alternativo den esey. Mi ta djis menciona un di nan, cu nos a bin tambe pa asina yuda esnan cu un limitacion, cu ta mas o menos 400 hoben, 400 mucha, pa asina duna nan mayornan un yudansa di 950 florin pa luna, pa nan por come rond, pasobra hobennan cu tin un limitacion, hopi biaha, nan ta come cuminda special, nan tin mester di material special, rolstoel, tin biaha tambe e cas mester wordo adapta, nan mester paga bus pa asina nan por yega na e facilidadnan, tin mayornan no por paga, por ehempel, un opvang pa nan, ora mayornan mester sali. Tin mayor ta perde nan trabou, pasobra e yu, ami tin varios mayor mi tin contacto cu nan awo, nan yu ta autista, nan no por bay niun camino, no por laga nan yu cu niun hende, dus si nan paga un opvang mes, e opvang ta cobra nan mas caro cu normal. Kiermen, nos a pidi esey na minister, nos a manda carta, nos a manda rappel, nos a trece esaki tambe den un presupuesto alternativo, ni fu ni fa, nos no a tende di e minister, nos no a tende di e ningun reaccion. Kiermen, akinan mi ta kere cu gobierno, si bo ta un gobierno cu bo tin curason pa pueblo, si bo tin e curason pa desaroyo di nos comunidad, si en berdad bo kier crea un comunidad unda cu nos por depende, nos por bay den direccion di diversifica nos economia, bo tin cu inverti.